wakil mereka untuk datang ke Astaka sekarang juga untuk menerima hadiah masing-masing dalam acara 50 kuasa kuda Tano terbuka range 1. Này dia này. Benar tak? Dapat ya. Keren ya. Saya ikut makan tu. Sudah lihat. Dalam acara 50 kuasa kuda race 1. Ataupun kita lihat ada bot yang lalu dulu sebentar.
kami mantap.